Herkese merhabalar. Bugün 9 Ağustos 2025. Bugün biraz çılgınca bir iş yapacağız. Van'ın Gevaş ilçesinden Bahçesaray'a doğru yürüyeceğiz. Tabii bu coğrafyayı bilenler Gevaş'tan Bahçesaray'a yürümenin ne olduğunu biliyorlar. Dolayısıyla bunu söylediğim zaman gerçekten Bahçesaray'a kadar yürüyecek misiniz? Gevaş'tan Bahçesaray'a kadar evet diyorum. Tabii insanlar bu karayolunu düşünüyor fakat tarihte bu arabalı hayat başlamadan önce bir insanlar kervanların gittiği yol üzerinden bu yolculuklarını yapıyorlardı. Biz de tarihi bir kervan yolunu yürüyeceğiz. Gevaş'ın Yanıkçay diye bir köyü var. O köye araçlarımızı bırakacağız. Oradan Bahçesaray'a kadar, ki Bahçesaray'da ünlü bir su var. Bir mağaranın içerisinden su çıkıyor. Oraya kadar yürüyeceğiz. Bizi Gevaş Yanıkçay'a bırakan araç buradan devam edip Bahçesaray'a gidecek. Akşam da Bahçesaray'da konaklayacağız. Orada kamp yapacağız. Sabah da tekrar oradan Van'a döneceğiz. Bakalım bugün bizi ne bekliyor. Evet Tacım, bugün bizi ne bekliyor? Muhammed Hocam, ben defalarca seninle beraber yürüyüşlere katıldık ama yaklaşık 10 saatlik bir yürüyüşü ilk defa tecrübe edeceğim ben de. Bir 6-7 saatlik yürüyüşlerimiz var. Aynen. Ama ilk defa 10 saat yürüyeceğiz. 20 kilometreye yakın. Yani bir görüp bakacağız artık, Allah utandırmasın, inşallah yolda kalmayız beraber. Bakalım bugün bizi ne bekliyor. Tabii arkadaşlar, şimdi şöyle sabah saat 4'ü 10 geçeye alarm kurmuştum. Baktım telefon çalıyor. Bir uyandım saat 4:48. Tacım beni arıyor. O uyku sersemliği içerisinde evden nasıl çıktığını bilmiyorum. Sular da kesikti. Tabii o kuraklık bizi de etkiliyor. Apartmanda depolar dolmayınca suyu kesmişler. Yüzümü bile yıkayamadım. Sonra böyle o hızla çıkınca maalesef yastığı unuttuk. Tulumları unuttuk. Tulumsuz, yastıksız bir şekilde. Allah'tan çadırı almışız. Evet. Çadırımız ve yatağımız mevcut. Taha'nın bir sürü fırçası. Nasıl yatacağız, nasıl yapacağız bir bakalım. Yani artık bir ekibiz, 25 kişilik bir ekip. Birileri umarım bir battaniye Destek gibi bir şey oluruz yani. paylaşır bize. Çantamızı da yastık yaptık mı yatarız yani. Zaten o yorgunluğun üstüne taşta da olsa uyuruz yani. Uyuruz inşallah. Selametle varalım. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak. Yanıkçay köyüne geldik. Şimdi buradan yaklaşık 3-4 kilometre daha yukarıya doğru arabayla gideceğiz. Sonra da tabanlara kuvvet. Arabanın varacağı yere kadar gitmedik. Çünkü çalılar çok ciddi anlamda araca zarar veriyordu. Şimdi buradan yaklaşık bir yolumuz 3 kilometre daha uzayacak ama şu yolu göze alan o 3 kilometreyi de göze alır. Değil mi Tacım? Ağacında güneş kremi sürüyor. Öz bakımını yapıyor ama gözlerin içine sürme Tacım. Zararlı. Yürümeye başladık. Saatimiz kaç? Saat 7:12. Bakalım saat kaçta varacağız Bahçesaray su başına. Umarım güzel bir yürüyüş olur bizim için. Ağacım da burada. Fötörünü takmış. Ben böyle bir şapkam vardı ama unuttuk. Bahçede unuttuk. Dün gece hazırlanırken eşime sordum, hanım nerede? Vallahi bahçeye bıraktık. Tacım, burayı hatırladın mı? Ha bak, bura bizim mekanımız. Aynen. Şimdi bir sayımızı aldık. Yani çünkü yürüyüşümüz uzun, birbirimizden kopmamamız gerekiyor. Ama herhangi bir kopma ihtimaline karşı da böyle yürüyüşlerde ekip biraz kalabalıksa sayının olması gerekiyor, alınması gerekiyor. 20 kişilik bir ekibiz. Eksiğimiz var şimdi. Ulaşamadık. Bir abi galiba izini kaybettirdi. Ciddi mi? Ya abi ben de diyorum ya. vallahi Kaybımızı bulduk. Bunlar başka yoldan gidecek. Erkan abi dedik geride kalmış ama hepimizden genç çıktı. Bir yukarıya kadar gidip bir daha geri dönmüş.
Aşağıda konor göçerler var. Yaylaya çıkmışlar. Hayvan besliyorlar. Tabi bize de sıcacık ekmek ikram ettiler. Sıcak değil mi? Soruyorlar. Diyorlar ki nereye gidiyorsunuz böyle? Tabi bu yol aktif kullanılan bir yol olmadığı için insanlar şaşırıyor doğal olarak. Bölgeler gibi ama eskinin ticaret yolu olduğu için çok canlı yerlermiş. Buraya 1960'larda bir kahve yapalım diye bir temel atılıyor. O kahvehane yapılırken Çatak tarafından giden yol açılıyor. Stabilize asfalt yol açılıyor. Bu yolda artık zaman içerisinde önemini kaybediyor. Bu bulunduğumuz nokta Boğaz bölgesi. Tırmanışa geçeceğimiz vadi arası Kehnikevan dedikleri bölge. Yani Keklik Gözesi. Bu su vardı eskiden. Buradan çok su akardı. Şimdi o gözenin de artık kurumuş olduğunu göreceğiz. Yukarıda görmüş olduğumuz iki dik zirve arasındaki bölge, oraya tırmanacağız. Mergesor bölgesi. O bölgeden sonra da artık Yavaş etabını bitirip Bahçesaray etabına inişe başlayacağız. Şimdi vadi arası tırmanışa Kaç başlayacağız. saat yolumuz var Kadir hocam oraya kadar? Hocam yani burayı 4 saatte çıksak. Öyle mi? Sanki bir saatte çıkacakmışız gibi duruyor. Hadi Şimdi ya. Mergesor'a çıkacağız. Orası da çok yani 4 saat çıkıyoruz da yani normal şartlarda 2 saatte inebileceğimiz. Ona da 3 diyelim. Evet. Şu karşıdaki iki tepe arası Mergesor deniliyor. 4 saat sürecekmiş. Buradan yakın görünüyor ama. Yol orada artık elle kazılmış istinat duvarları yapılmış orada. Çünkü çok virajlı keskin yollar var. Ama bu taraf yayvan, vadi arasında gidiyor. Evet, eğim biraz daha az. 4,5 saat sürecek. Sonra daha disiplinli. O zirveye çıktıktan sonra Gerekiyor. yaklaşık 2 saatte eğimi yüksek bir şekilde İkili de yan yana zirveden iniş yapacağız. grup halinde yürümek. Vadiyi yürümeye başladık. Her ne kadar zirve yakın görünse de rehberimiz 4 saat süreceğini söylüyor. Van'dan Bahçesaray gitmek kışın çok zor. Karayolu da ulaşım açısından sıkıntılı. Çığ riski çok var. Bundan birkaç yıl önce bir çığ düşmesinde onlarca vatandaşımızı kaybettik. Buradan bir tünel çalışması düşünülüyor. Umarım yakın zamanda faaliyete geçirilir. Bir mola verdik. Ekip yorulunca. Eğim biraz da arttı işte. Şimdi birkaç dakika burada dinleneceğiz. Sonra devam edeceğiz. Bu arada başta şunu paylaşmayı unuttum. Ben aslen Van Bahçesaraylıyım. Dedelerim, benim büyük dedem, Salih dedem, işte babamın dedesi zamanında Bahçesaray'dan göç etmeye karar veriyor. Bütün ailesini topluyor. Bu yolu kullanarak Yavaş'ta aşağıda İşgirt denilen Yavaş iskelesinin bulunduğu orman bir köye taşınıyor işte. Bütün ailesini oraya götürüyor. Kaç yılda orada kalıyorlar. Sonra oradan da Van merkeze göç ediyorlar. Böyle bir hikayemiz var bizim de işte. Taham'ın da annesi değil mi? O da Bahçesaraylı. Onda da bir ne diyorlar bizim Bahçesaraylılara? Miksi. Onda da bir anneden Meksikanı var. Zirveye yaklaşıyoruz şimdi.
toprakta yatıyor, toprakta yatıyor. Çok iyi. Van Gölü aktivistlerinin bir sloganı var. Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın. Onun yerine Van'ın rotayı net söylerim ama derim ki sizdeki güçler maalesef Van Gölü'nün onun %10'unu kullanıyor. çok ciddi anlamda Olmuyor. kuruması ve kirlenmesi söz konusu. Mergesör güzel bir yayla. Şimdi yaylaya gidiyoruz. Erdoğan Hoca'nın öncülüğünde Van Gölü için bir çaba, gayret var. Biz de takdir ve beğeniyle onları destekliyoruz. Erdoğan Hocam'la da birlikteyiz. Az önce ifade ettim. Van Gölü Aktivistleri Derneği Başkanı Erdoğan Özel, 100. Yıl Üniversitesi'nde, Mühendislik Fakültesi'nde öğretim üyesi hocamız. Ayrıca Van için, Bitlis için, özellikle Van Gölümüz için çok büyük gayretleri var. Çok büyük çabası var. Van Gölümüzün kirlenmemesi için ciddi bir su kaybı da yaşıyoruz. Evet. Bu son 2-3 maalesef. yıldır. Bir yandan da Van Gölü Havzası ki bu yürüyüş alanında tarihi Yavaş Bahçesaray, Mir Hasan Kervan yolu da bu içerisinde. Alan içerisinde bu yolu yürüyoruz. Bahçesaray'a doğru yaklaşıyoruz hocam. Değerlendirmenizi alalım. Gittikçe yaklaşıyoruz. Sabah başladık erken saatlerde. Güzel bir yol, güzel bir parkur. 60 sene önceye kadar burası kullanılmış. Bu parkuru yürümek, hissetmek gerçekten çok kıymetli. Van Gölü Havzası bu anlamda oldukça zengin. Yeni rotaları ekliyoruz. Birçok yeni rota var aslında. Biz herkesi buraya bekliyoruz. Mutlaka burayı deneyimleyin. Evet. Bu güzellikleri siz de yaşayın diyoruz. Türkiye'nin özellikle bölgenin yürüyüş severleri, doğa severleri, sporcuları, Lidya yolu gibi yürüyüş alanlarını sevenleri burada bekliyoruz ki burada 2-3 sporcu arkadaşımızın da 1000 kilometre Van Gölü Havzası ile alakalı 1000 kilometrelik yürüyüş alanı var. Morris Bey, hocam da evet, bu işin emektarı mimarlarından. Neydi? Rota Van 1000 kilometre miydi? Rota Van 1000 kilometre. Bu rotada şöyle planlanmış. Tatvan'a trenle inen bir turistin Van Gölü'nün iki tarafından yürüyerek hem doğal alanlar hem tarihi mekanlardan Van merkeze inmesi. Bir tarafı şu an bu Tatvan'dan İnköy, Gevaş mevkine doğru gelen rotanın bir parçası da buradan geçiyor. Bu rota aslında Bahçesaray'a indikten sonra Çatak'a kadar gidiyor. Dağcılar için 2-3 günlük kamplı bir harika rota. Tabi bilindiği gibi artık dünyada turizm için yeni rotalara ihtiyaç var. Özellikle alternatif turizmde bu çok önemli. Birçoğu tüketilmiş. Evet, Van'da bu anlamda büyük bir kapasiteye sahip. Likya yoludur. Yine Türkiye'de belli bazı rotalar var. Rota Van projesi aslında bu birçok rotadan çok daha güzel. Dünyaca kabul görebilecek bir proje. İnşallah yavaş yavaş dağcılarımızla bu projeyi bitirmiş oluruz. Biz bu yolların bir kısmını yürüdük. Evet. Bundan sonra da yürüyüp çekeceğiz. Aynen öyle. Ondan sonra burada sosyal alanlarımızda, kanallarımızda paylaşacağız. Buradan mesela Bahçesaray'a ulaştığımızda şimdi bir amaç da aslında bir süre sonra Bahçesaray'dan Çatak'a doğru. Evet. Meryem Ana Manastırı Kilisesi'ni alan bir yürüyüş rotası yine var. Kanyonlardan, işte su kenarlarından giden harika bir rota var. Muhteşem bir rota. Bu Tatvan işte Yavaş rotasının diğer kısmı da Artos Dağı'na gidiyor. Artos Dağı'ndan bir süre sonra Çavuştepe Kalesi, Hoşap Kalesi. Hoşap Kalesi'nden hemen sonra tarihi Başkale Kervan yolu var. Evet. Oradan Keşiş Gölü'ne, Keşiş Gölü'nden sonra da hem Değirmen Köyü'ne, Toni Köyü ile Van merkeze ya da Siyavan dediğimiz Gövelek Köyü tarafından yine Erek'ten arkasına. Evet. Gölü oradan var. Van merkeze iniyor. Harika bir rota. İnşallah en yakın zamanda. İnşallah. Şu an mesela değil mi? 330 kilometresi tamamlandı. 330 kilometresi dağcılarımız işaretlediler. Evet. GPS kayıtlarını aldılar. Sosyal medyalarda tanıtıyorlar. Tabii bunun bir kitapçığa dönüşmesi, bir haritaya dönüşmesi, levhalandırmadır, giriş kapılarıdır. Bunları yapmamız gerekiyor.
tabii kurumlara çok büyük işler düşüyor. Bunlar sivil toplumun Kesinlikle öyle. üstesinden gelemeyeceği işler. İnşallah böyle bir projede yakın zamanda birileri destekler ve başarılı bir Ciddi şekilde anlamda evet. kamunun, bürokrasinin desteğe ihtiyacı var. Bu arada kervanı kaybettik. Hadi gidelim. Yetişelim. Hadi bakalım. Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın. Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın. Evet, Van Gölü kirlenmesin, dünya kirlenmesin. Su kaynaklarımız azalıyor. Dünyamız kirleniyor. Türkiye'nin en büyük gölü. Dünyanın en büyük sodalı gölü. Dünyanın en büyük 16. gölü. Maalesef kirleniyor. Evet. Van Gölü Derneği aktivistleri ise gittikleri her yerde bu sloganı tekrarlıyorlar. Biz de onlarla birlikte diyoruz. Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın. Dünyamız kirlenmesin, temiz tutalım, kirletmeyelim. Sadece bir dünyamız var. Torunlarımıza, ceddimize, bizden sonrakilere daha iyi bir dünya bırakmak için duyarlı olmak zorundayız. Şimdi biz Mergesor bölgesine geldik. Biraz Zirveye yaklaşıyoruz ama biz yaklaştıkça zirve bizden uzaklaşıyor gibi bir his oluşuyor. Epey geldik. hemen arkasına düşen Hana Düder. 2 kapılı hana çıkacağız. Ondan sonra patika 3 saat bir şekilde zirveye devam 20 dakika edeceğiz. oldu yürüyeli. Oraya çıkmıyor. Oralarla işimiz Ufak yok. bir ayaküstü mola verdik. Ama bakacağız arada. Şimdi nasıl gidiyoruz? Böyle mi döneceğiz? Vadi arasından gideceğiz abi. Rehberimiz nereye gideceğimizin güzergahını anlatıyor. Yukarı tarafta 2 kapılı bir yer varmış, tam dinlemedim. Devam ediyoruz. Evet. 2700'lerdeyiz. 3100'leri göreceğiz. Rakım olarak. 2750'ye yaklaşıyoruz şu an. Hocam öyle olsun klip tadında. Öyle olacak zaten. Buralar nispeten daha zorlu. Artık zirveye doğru yaklaştıkça evet çok keyifli. Ama eğim arttıkça da zorluğu artıyor. Sonra, yürüyüşten sonra bu var ya. Kebap. Şamran yürüyüşü mü? Ya orada benim ayaklarım perişan oldu. Ama orası düz bir alan. Ya benim ayağım suya girdi. He, Ben de hiç düşünmedim cana ayağımın altını. evet. O şekilde yürüyünce acayip acıdı. Ama bu Mesela o göl değil mi? Bak tam dipte bakarsan Evet, kesin. Van Gölü ufak bir görünüyor. Hatta şeyi de bile gözüküyor. Zirve, Arazi de gözüküyor. evet zirveye çıktıkça kendisini daha iyi bir gösterir. Görebildin mi Tacım? Arıyor mu? Tatvan gevaş van edremi, van karlardan şirin, adil cevaz ahlat tatan, Van Gölü göllerden şirin, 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 şirin. Kadir hocam bu hanın adı neydi? İki kapılı. İki kapılı han, Hana Düder. He, Türkçesi şeydir ama Hana Düder. Hanı Düder, iki kapılı han. Deryek divapte navo havşe, derye düzü divapte odi. He, Düderine. bir kapı bu hole açılıyor. Diğeri de odaya. Hana He. Düder. Öyle söylüyor rehber arkadaş. Bu Gevaş sınırları dahilindeki han. bunu da bulabilir. Bundan sonraki hanlar biz Bahçesaray, şu sırtı geçtikten sonra Bahçesaray sınırına geçmiş oluyoruz. Bu Hana Milhasen. Ha, 2 tane han daha varmış ileride. Hev Hanı diyor. Bir de Mir Hasan. Mir Hasan Bahçesaray bu bölgede ünlü birisi. Çok zengin ve cömert biri olduğundan bahsediliyor.
Onun bu yol üzerinde, bu kervan yol üzerinde bir hanı da varmış. Yol üzerinde göreceğiz. Bu iki kapılı hanın olduğu yerden de göl net bir şekilde görünüyor. Hemen arkada bulutların altındaki mavi renkli olan yer Van Gölü arkadaşlar. Şu an biz 3000 metredeyiz. 3000 metre rakımda 1650 rakımlı Van Gölü'nü buradan görebiliyoruz. Dağcım, yorgunluk var mı? Yani şu an için çok yok. Tabii tırmanışa geçtik, biraz yorulduk ama en azından. Burada kervanlar özellikle kar tipi zamanında yol bulmak için taşları böyle üst üste atıyormuş. Böylelikle o hava şartlarının zorlu olduğu zamanda yol bulmak için kolaylaştırıcı oluyormuş. Bu tarafta da var bir yığıntı. Bazen susmak en iyisi. Çünkü özellikle vücut iyice yorulunca konuşmamak, vücudu dinlendirmek daha güzel oluyor. Ekip şurada dinleniyor. Biz de şu arkamdaki sırta ulaşıp ondan sonra Bahçesaray kısmına geçmiş olacağız. Çok yaklaştık. Bahçesaray, daha doğrusu Gevaş sınırları içerisinde son molamız. Sonra Bahçesaray'a geçiyoruz. Zirveye az bir mesafemiz kaldı. Geriye dönüp bir bakayım dedim. Şurada Tatvan yolu üzerinde rüzgar gülleri var. Onların da bayağı üstüne çıkmışız ki onlar bayağı bir irtifada. İrtifası çok yüksek. Şu tarafta da bakın Çarpanak Adası ortada. Hemen sağ tarafta bir sarı uzantı var. Arada bir boşluk. Ardından Çarpanak Adası buradan görünüyor. Zirvede burada. Bir 10 dakikaya zirveye ulaşmış oluruz. Sonra Bahçesaray sınırlarına ulaşmış olacağız. Zirveye vardık. Beş buçuk saat sürdü buraya varmamız. 7.30'da çıkmıştık tırmanmaya. Şu an saat tam 13. 5,5 saat sürdü. Zorlu ama keyifli bir rota. Ama şunu kabul etmek lazım. Hakikaten konfor bizi çürütmüş. İnsanlar bir dönem bunu ulaşım yolu olarak kullanıyormuş. Şimdi artık Bahçesaray sınırından, ilçe sınırından Yavaş sınırına geçiyoruz. Buradan dik bir iniş var. Evet. Kadir hocam, aşağıdaki yerleşim yeri Bahçesaray değil mi? Bahçesaray şurada. Şimdi buradan artık iniş başlayacak. Çok dikkatinizi çekmeyecek. Burada bir istinat duvarı var. Yolu genişletmişler.